Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 9 tarík Me 2025, cúkurbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Indiyar zobinor uore asé dé Rohingyare dórer Indiyar hókumote. Mog bagi Arkanot hókumot gorí zadde bad Rohingyare yó cámil goríbolla elan Bangladecor. Arkanor Aikkab cóoror Masmariyar gereftar militari hókumotor. Loráir zoriya militari ókkol Bangladecot dáil gorí dítarare wafes foóñsai diyé Bangladece. Ek macor bútore dec íttar moot Bormar decót. Israile marer Libanore, Israile marer Yamanore, Indiyare marer Pakistane. Hóboror tofsil. Indiya loi Pakistan loi lorai óiyoré aiyédde ibár máde Indiyar zobinor uore táki aiyédde Bormar dec ítta Rohingya musolman óddo Bormar refuji ókkolore górot talac goríyoré becá-becí dóri féladde yiánoré Indiyar report mozin zana giyé. Indiyar zobinor uore foóñsi toita sára loi asé dé Rohingya musolman ókkolore Indiyar fulicor torfóttun talac gorí aiyédde bad becá-becí Rohingya ókkolore dóri aiyédde yíanolla buli Indiyar kemot asé dé Rohingya ókkol becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yían óddo Bormar dec ítta ókkol Indiyar zobinor uore refuji boni asé dé ítaralla buli Indiyar zobinor uore yó musibot ókkol óit fare hoiyóre Indiyar hókumotor torfóttun dóredde hoiyóre yó Indiyar hókumote elan gorí aiyédde yían óddo Februarir 1 tarík 2021 máde militari kaunsilor torfóttun ana tíngori lóti becá-becí Bormar dec ítta ókkol Indiyar Manipur óddo aró oinno distrik estet ókkolor máde sára loi asé dé ítarare yó talac gorí goríyoré din din gereftari gorí aiyédde yíanoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yían óddo UNHCR or kard asé dé endilla maincóre foijjonto becá-becí dóredde yíanoré yó elan gorí aiyédde yían óddo NUG máde Rohingyar zimmadar loiyé dé Aung Kyaw Moe torfóttun elan gorí aiyédde ehónor thaimor máde Indiyar zobinor uore becá Rohingya ókkolore Indiyar hókumote dóredde éçe gura fuain óddo cámil asé dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Rakhine Army Mog bagi hoóde itará zodi Arkanot hókumot banédde óile Rohingyare yó cámil goríbolla buliyóre Bangladecot asé dé Bangladecor toita hókumotor zimmadar Daktor Muhammod Yunusor torfóttun banai diyé dé Rohingyalla Daktor Holilur Rahmanor torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkan raijjot becá-becí Rohingya ókkol asé. Arkanor máde zodi Mogor torfóttun hókumot bani aiyédde óile Rohingyare yó milai zulaiyóre cántir torof loi hókumot bani decór cántilla ham goríbolla buliyóre Mogor dhaáiyor hañsé Daktor Holilur Rahmanor torfóttun elan gorí aiccé dé yían óddo yían nogorédde óile Mog bagi loiyóre honódino Bangladece hotábattára hoibár nái hoiyóre yó Bangladecor kissú zimmadar ókkolor torfóttuno elan gorí aiyédde yían óddo Mog bagi loi hotábattára huá foredde óile yó cántir torof loi hotábattára hoibár nái hoiyóre yó Daktor Holilur Rahmanor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjot asé dé Rohingya dó Mog ókkol cántir torof loi táki fare dé torika loiyóre hár thaime Bangladece saá dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Bangladesh report. Arkan raijjot Saitwe Aikkab cóoror doriyattún mas mariya só zonore militari kaunsilor torfóttun Mer 3 taríkor hálotor máde gereftari goijjé dé yíanoré Western Newsor máde lekíyoré aiccé. Bormar dec ítta hodúnore dóri wafes eri dilé yó bout Bormar dec ítta ókkolore militari kaunsilor torfóttun dóriyoré eri diyé dé nái hoiyóre yó Cópiu cóorottúno elan gorí aiyér dé yíanot dó honó boittá fet falibólla bóliyoré mas mari há de decítta ókkolóre militeri kaunsilor torofóttun dóriyoré hátiyar dóraibólla kucíc gorédde hoiyóre yó kessú Mogór zimmadar ókkolór torofóttun elan gorí aiyér dé yíanot dó ehónor thaimor mazé Arkanor hál haliyót becá bicí muckilot foóñiccé goi dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Western News Report. Arkan raijjor Mondu elakar mazé Mog bagi loiyóre militeri kaunsil loiyóre becá larái ói accíl dé thaim íbar mazé becá bicí militeri kaunsilor fous ókkol Bangladecór zobinor uore dáil goi dé endilla kessú fous ókkolóre ehónor thaimot Meir 7 tarikor hálotor mazé militeri kaunsilor torofóttun feling loiyóre 34 zon Bangladecót accíl dé militeri kaunsilor fousóre wafes ligiyói dé yíanoré Bangladecór torofóttun elan gorí aiccé dé yíanot dó cót cót Mog bagir larái zoriya militeri kaunsilor fous ókkol Bangladecót dáil goi dé endilla becá bicí militeri ókkolóre wafes Bormar decót foóñsai di baade baki accíl dé iínoré yó wafes foóñsai diyé hoiyóre yó Bangladecór torofóttun elan gorí aiccé dé yíanot dó becá bicí Bormar decíttar militeri ókkol Bangladecót sára loi accíl ehónor thaimot beggúnoré wafes ligiyói. Yían óiye dé BSS News Report. Militeri kaunsilor torofóttun Borma agagurar mazé ek macót hámla gorí aiccé dé íbar mazé Bormar decítta maiyafuain óittor ekzonor moot óiyoré becá bicí gáil óiye dé yíanoré BWU Dayór torofóttun elan goríyoré aiccé. Bormar decítta maiyafuain ókkolór azazi decót cánti toror loi nái dé yíanolla bóli militerir torofóttun boro hátiyar, cóñço hátiyar loiyóre bumbari gorónor zoriya decíttar moot óiye dé hoiyóre yó BWU torofóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto militeriye Bormar decót hámla gorí aiyér dé ibát becá bicí decítta ókkol musibotot fori zargói dé yíanot dó Maimbongor cíkar óiyoré yó becá bicí decítta ókkolór théng ókkol, hát ókkol síri zargói dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanot dó becá bicí maiyafuain ókkolóttunó refor cíkar wala boni aá foredde yíanoré yó elan gorí aiccé. Arkan raijjot Mogór torofóttun hátiyar dóijje dé dhai ókkolór torofóttunó Bormar decítta maiyafuain ókkolóre ref ókkol gorí aiyér dé endilla report ó faa zadde yó asé. Yían óiye dé Myanmar report. Ehónor thaimor mazé Israilor torofóttun Libanu decór uore bodda hámla uggúa gorí aiccé dé yíanoré Libanur hotá hoiyé zimmadaror torofóttun elan gorí aiccé dé yíanot dó ar dhákottun Israile Yamanotó maijjé dé yíanoré Yamanor hotá hoiyá zimmadaror torofóttunó elan goríyoré aiccé. Israil óde dec yíane honó decór kanunoré no maniyoré din din dec ókkolót hámla gorí aiyér hoiyóre yó Libanot dó Yamanor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanot dó Yamanot asé dé Hótib dhaiyot dó Libanot asé dé Hizbullah dhaiyot torofóttun elan gorí aiyér dé mozin Israiloré zodi mara foredde óile sottó mari zaibar asé hoiyóre yó tarár báfa sinta gorí ókkolé elan gorí aiyér dé yíanot dó Pakistanor torofóttunó Indiyar mazé hámla goríbolla toiyari loiyé hoiyóre yó Pakistanor Prime Minister Shehbaz Shorifor hókumotor torofóttun elan gorí aiyér dé yíanot dó Indiyar Prime Minister Narendra Modir torofóttunó Pakistanor uore hámla gorí zaibolla bóli toiyari loi ailé yó becá bicí Indiyattún lustan óiye dé yíanoré Indiyar dui lombor hotá hoiyá zimmadaror torofóttunó elan gorí aiccé dé yíanot dó Pakistanor torofóttunó elan gorí aiccé dé mozin 30 zon foijjonto Pakistanor decítta moot óiye dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Yaman, Pakistan, Libanu report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.